depuis des années, Wengelsbach est confronté à un problème d'eau potable. Selon les intempéries, l'eau était trop chargée en arsenic. Il nous arrivait au courant de l'année d'avoir des coupures de maximum une semaine quand même, et où on n'avait vraiment plus d'approvisionnement en eau, quoi. Donc il fallait des jerrycans, des bouteilles, et on se débrouillait un petit peu avec ça. Je me restreignais, quoi. Pas trop le choix. Donc il a fallu trouver une ressource alternative. Après divers essais, avec notamment des forages, qui eux aussi présentaient de l'arsenic, il a été décidé de faire plutôt une liaison avec des canalisations. Au niveau de Niedersteinbach, c'était trop loin puisqu'il fallait passer un col en pleine montagne. La solution la plus simple, la plus économiquement viable, c'était d'aller s'interconnecter avec la commune allemande de Schönau. Que Wengelsbach est placé directement sur la frontière, il paraissait un peu logique qu'on essaye de trouver une solution avec eux. On est allé voir la Verbandsgemeinde Dahn pour trouver une solution, et ils ont tout de suite été très ouverts à notre proposition. Le projet a été élaboré et conçu par les services de la Verbandsgemeinde Dahn et des services du S2A. Donc il a été préparé en étroite collaboration aussi avec la communauté de communes. Il a fallu chercher des financements exceptionnels puisque le périmètre de Niedersteinbach et le hameau de Wengelsbach sont des petits périmètres, donc avec peu de vente d'eau et des capacités financières faibles. Donc outre le financement, je dirais, habituel au niveau de l'agence de l'eau, on a cherché un financement européen. Ce projet s'inscrit dans le cadre d'un programme Interreg qui a été subventionné à hauteur de 60% par le programme Interreg et bien évidemment a aussi été subventionné par l'agence de l'eau. Donc un total très intéressant et très avantageux pour la communauté de communes et pour la commune de Wengelsbach. Alors le chantier a duré à peu près 6 semaines. Alors, on a des analyses qui sont bonnes, la conduite est posée et on peut faire les premiers essais au niveau de la station de pompage la semaine prochaine. Zum einen die Herausforderung, mal jetzt mit eine grenzüberschreitende Baustelle zu haben, von der Planung, der Baubegleitung jetzt in der Umsetzung mit der Baufirma. Das war schon etwas Besonderes für uns. Das hat man ja, bei uns ist das nicht alltäglich. Wir haben zwar die Verbindung schon unten mit Weißenburg und St. Germanshof, ja, aber hier jetzt ein so großes Projekt hatten wir bisher noch nicht. Okay. Und es hat uns sehr viel Freude und Spaß gemacht, ja, hier dieses Projekt jetzt gemeinsam zu gestalten. Also das war wirklich schon etwas ganz Besonderes. Ja. Par ce même projet, nous avons pu, au niveau de la communauté de communes, créer une piste cyclable que vous voyez ici derrière moi, qui débute ici à Wengelsbach et qui rejoint Schönau. Nous avons profité du même tracé de la conduite d'eau. Ça nous a permis de mutualiser les coûts, rabaisser les coûts, parce que le projet s'inscrit dans une mutualisation de la conduite d'eau et de la piste cyclable. Ich möchte das noch hinzufügen, um die grenzüberschreitende Zusammenarbeit zu betonen. Das ist eine wunderbare Sache und wir müssen das so beibehalten unter den zwei Verbandsgemeinden. Also wir stehen hier unmittelbar an der Übergabestation unserer Wasserleitung, die hierher kommt und die dann hier weitergeht zur Wengelsbach. Hier die Übergabestation zeigt dann an, wie viel Wasser wir in die Wengelsbach liefern und zeigt auch an oder soll auch anzeigen mit einer digitalen Messung, wie viele Radfahrer hier durchfahren, weil hier wir eine Kombination haben zwischen einer Wasserleitung und einem Radweg. Das hat sich auch hervorragend entwickelt und wir hier die Trasse des Radweges nutzen konnten, um auch die Wasserleitung zu verlegen. Cette conduite sera exploitée par les services de S2A et la Verbandsgemeinde Dahn de façon à créer
un vrai service transfrontalier de l'eau, d'alimentation d'eau. Also wir Schönauer, wir freuen uns, wenn wir für unsere Nachbarn ein gutes Trinkwasser liefern können, wenn wir bei den Problemen bei der Trinkwasserversorgung in der Wengelsbach helfen können mit einer Leitung dorthin. Und so können die Einwohner von Wengelsbach, die Touristen und auch die Gastronomie gutes und gesundes Trinkwasser aus dem Dahner Felsenland bekommen. Das freut uns. Maintenant qu'on est relié en Allemagne, il n'y a plus de soucis. L'eau est saine, il n'y a plus de coupure d'eau. Maintenant, on est à l'abri de la qualité, du besoin et de la quantité. Wir haben nicht nur dieses eine Projekt hier mit unseren französischen Freunden zusammen, sondern wir sind seit vielen Jahrzehnten treffen wir uns und versuchen zusammen Projekte zu entwickeln. Wir heißt die Verbandsgemeinde Dahner Felsenland und die Communauté des Communes Sauer-Peschelbronn. Und der Kollege Roger Isel und ich, wir arbeiten da auch sehr vertrauensvoll zusammen und das funktioniert sehr, sehr gut. Wir haben jetzt im Zuge des Radwegeprojektes auch noch 3 weitere grenzüberschreitende Radwege gebaut und die werden wir im nächsten Jahr dann auch in Betrieb nehmen bzw. einweihen. Also wir sind sehr zufrieden, wie das läuft auf französischer und deutscher Seite und hier beim kleinen sogenannten Grenzverkehr klappt das hervorragend. Auf größerer Bühne würden wir uns das manchmal wünschen.